Ia ena nona loloma ga na Kalou, kau sa yaco kina na noqu tiko edaidai. Ia na nona lomani au, raica, sa sega ni tawayaga. E ka toka ga vaqo na kena dua na vosa. Raica, au sa uasivi vei ira so. Ia sa sega ni o yau. Na loloma ga ni Kalou sa tiko vata kei au. Au vakarorogo tiko vua na Kalou levu ena mataka edaidai. Kau kaya mada ga vakaperitania ne ni sa rui reku kina e yaloqu. I thank you, Father God, for this lovely and lovely morning. And I say amen. Amen. Au vakatatabu saka tiko ena loma ni vale, bogi edaidai, na yakavi edaidai, mataka edaidai. Bula vinaka na turaga na italatala qase lomani. Ni bula vinaka na mataka edaidai. Ni bula vinaka. Kemuni saka kau sa rogoca tiko a yacamunu ka sa kai tiko na mataka nikua, na vanua duidui keda tu kina. Wasei keta wasawasa kei na veimatanitu. Nu bula vinaka. Nu bula vinaka na itokani vakadaulagasere. A mataka nikua e kaya wekaqu ka yavutu iei me mai dua qo itavi. Meu bau kaya mada ga ka, ka sa vakayacora vei au a Kalou, kei na taledi vinaka ka solia vei au, meu kaya meu bau dua a daunisere. Qai solia vata kei au kei na nona yalo, kei na nona veivakavukui. Kau vakatusa tiko vua na Turaga na mataka edaidai ni levu tu kina qo udruka kei na malumalumu niu sega ni vakayacora vakavinaka kina qo itavi. Kau kila ni sa vosoti au kina na Kalou. Vei keda na daulagasere na mataka edaidai. Au na sere vei Jiova ni sa dau caka vinaka vei au ko koya. Kaya na daunisame. Levu na italanoa ni sere eda rogoca ena iVola Tabu. E talei ka totoka ni sa qai toka ga ena ivakatekivu. Sa laurai kina ko i au kei kemunu. Lako ki vale qai lai raica. Kau na taroga mada ga, ko cei mada daunisere ka kaya tiko Puqalo mai ei? Lai raica. Raica mai na iVola Tabu makawa. Keta lai lako yani ka lai lako yani ka lai yaco na nona ivakatakila. Keda na daulagasere. Meda sere. Meda sere. Meda sere. Sa levu na veimataqali sere. A imatai ni sere tabu saka yani. Ko i au vakai au. You yourself. Me sere, me sere ke qo irairai, me sere ke noqu ivalavala, me sere qo ivosavosa. E levu a gauna, na gauna keta sa bera ni kila kina. Ko Pu sa gauna ka sa qai mai kila kina vakavinaka. Sa viavia toka mai na 50, 60. Kau qai kila, oi, e tawa sere bagi ga me sere. E sere taucoko. Me ra raica na nomudou ivalavala vinaka. Levu na gauna keta sa kaya me vuli ga vakavinaka a sere, me keta lai lagasere, me rogorogo vinaka, me ra sa qai kaya, sa qai vunau. First impression. O keda ga vata kei keda. Sa levu na veimataqali sere eda sa rogoca, vakavolivolita keda. Dua na ka e talei ni da qai yadra cake, keda sa raica ni sa tekivu a lagasere, ko ra veidraunikau, ko ra manumanu vuka, a tuturu ni tau ni uca. Au dau tokalaka i vale kau raica sa tau lagi, kau raica a mirimiri ni lagi sa lako mai dela ni kapa. Kau raica, oh, they are singing, God Father, I say thank you. Au koto no ga na qo rumu kau qai vakaraica no. Ia sa dua na ka talei na domoda. Ke ta qai vakaraica na veituvaki kece ni yagoqu ei, kau yavu tu kina ei, mai cake ki ra na qeteqete ni yavaqu. Ia na vanua ka qai lai vakotorona kina na Kalou na nona vuku a rorogo ni domo. Once I'll open my mouth and the sound will come. Sa levu na veimataqali sere e raica yagoqu. Tabu yani, a matai mada ga ni rorogo ni domoqu, when I open my mouth, meu tekivu sere, so sa rorogo kaukauwa tu ga mai vale, mataka lailai. Sa sega good morning na yadra. Sa sega bula vei iratou mada ga i vale. And how can I say good morning and bula niu sa lako yani ki tautuba? Au sa dau veivakaisini, au sa qai lai vakabula sara ki ai. Even at home, I don't do it. Dou vakatotolotaki na maka, dou vakatotolotaki vakayaka, dou vakatotolotaki vakayaka. Sa tekivu meu lagasere tu. Sound. The tone of my voice. It is very, very important. Ni bera niu qai vakasulumi au meu mai lagasere, meu mai dabe na kena idabedabe. O yau vata kei au sa dua na dau lagasere. Au a tiko na dua soqo. A levu a veimataqali sere au raica. Au duri tiko ga vakai. Kau qai vakasarava tiko. Tabu yani ni ko raica ga e dua, raica tabu yani. A rairai ni mata. Ko sa tekivu rogoca tu a sere. O koya ga vakai koya sa lagaseretaki koya tiko ga mai. Vei keda na dau lagasere, be aware that we are meeting people every day. Ni ko sa dua na dau lagasere, lagasere. Bera ni qai lako mai na rorogo, ko sa dua tu na dau lagasere. Sa dua na ka na noda dau qarauna. Da lako mai kina sokalou. We wear gowns. Eda dara noda isu ni lagasere. Eda sa, keda sa vakai ira. Keda na sega ni kila e dua a nasi e tiko e vakavo ni ko raica ni sa dara, se dua a vuniwai, se dua a dau bokabuka, se dua a dau soko, ni sa daramaka. Io, keda sa tu na noda iyau, noda isulu, eda sa wasei tani kina. Totoka na matasere levu ni Centenary. Rokovi ena gauna kece ga. Rokovi ena gauna kece ga. Duatani na isulu ni sogo, duatani na ka, duatani na isulu ni lai qarava na Kalou levu qo. Curu ki na vale. Vei keda na dau lagasere. We are wearing a gown every day. Be aware of that gown. Au sa qai yaco ga mai ke sa lako mai ko Marika. E dua cauravou lailai ka dau veikataki lako ga. Ia sa digitaki koya oti tu na Kalou ni dua na dau lagasere. Ko ira ka ra vakatokai a sir, se cava, se cava. Ia na gauna ka sa na yalo kina a sere, ko Marika na tu i cake yalo kina a sere. Who is Marika? Who is Qalo? Tabu saka yani, kemunu e dua. Laveti kemunu na Kalou, you are very special. Very special. E sega ni dua na ka, dua na ka au na via kaya na yakavi edaidai. Ni vosoti au, baci balavu tiko. Talk about music. Yeah, I can talk a whole day. Na ivakatagi levu ga sa toka e domoqu. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. I don't need anything else. Dua na ivakatagi levu ga ka bulia Kalou, ka solia vei au. Sa qai kauta mai me dua soprano to sing the melody. Sa qai kauta mai dua na alto, na tenor, bass to sing the harmony. Lovely indeed. Sing cappella music. for the Lord. Ni raica na veidrau ni kau era tu qo. Ni ra dui solia mai, ni raica na ua levu mai Wasabula. Who sings sopranos and they all doing their job number. Surrounding you. Keda na lewe ni sere, please listen and listen well. Keda na daulagasere. O keda sa dua na ivola levu. Ni da lako voli era raici keda tiko na tabu saka yani na tamata ena noda ivakarau vinaka. Au a tiko ena dua na soqo ena noa. Ni vosota meu kaya. Ena levu ni noqu raica na veika talei sa yaco tiko ena neitou soqo. Au sa taugala, koi au e dua tamata lailai. Au sega ni galu kau tu cake. Ena qo, a cava meu kinoca kina noqu vakavinavinaka? Ena sere. Kau sere. Sega beka ni noda icakacaka, noda ivalavala. Koi au e dua na daunisere. Ma cava meu kinoca kina? A qo marau sa lako ga mai. Kakua ni vunitaka na dina ni Kalou e tiko vei iko. Ke ko sa daunisere, sere. Sega ni sere ena veirorogo, sere ena nomu ivalavala. Tabu saka yani ena rai ni mata, ena rorogo ni domo, ena nomu veika kece ga, sere. Sere. Lai raica vakavinaka na Same 104. Era volai tu kina na noda ivakarau na daunisere. Au sa kaya oti, kevaka au na vosa tiko, kau na vosa tiko, kau na kaya tiko ga na veika me baleta na lagasere, au na via kaya tiko ga nikua. Ka kece ga sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka sara nomu igu. Kitaka, ke ko sa dau ni lagasere, dau ni lagasere. Sere tiko vua na Kalou. Koi au sa veilakoyaki tiko ga i ei. Kai ke a dua tale a soqo ka vala. Ni kai ga a nodra sere, a soqo me baleti ira na dau lagasere Centenary, I have to come. I have to. Kakua ni lai kaya tiko dua dau lagasere, ka ratou vavala toka mai, ka ratou kaya mai vei iko, kau qai kinoci au tiko. Why am I hiding myself? I must come and join you here to thank God. Meda dau veilomani. Eda dau veiwasiviti, veivakarokorokotaki. Baleta na ka kece ga oya, koya da lagaseretaka tiko. Ka kece ga oya da lagaseretaka tiko. Don't wait, 'cause you don't know about tomorrow. Ka kece ga o sa lagata me dina vakaivalavala. Kakua ni rogorogo vinaka ga ena rogo e tala mai, ka cala vakaivalavala. Sa balabalavu saka tiko qo itavi. Au kerea tiko a veivosoti kevaka e tau bibi. Kau veivakauqeti vei keda na dau ni lagasere. Wilika vakalevu tale e iVola Tabu, ko raici iko kina ni ko volai tiko kina. Mai na iVakatekivu kei na iVakatakila. Tu ena kena veimataqali ni dau lagasere era tu i kea. Tu kina. Ke ko na kaya, cava mo tiki ni Vola Tabu, talei pu. Same 139. I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. Dikevi au ka kilai au. He knows me all, inside out. Ni tiko saka na turaga na italatala qase. Ni tiko na turaga na marama sureti mai ena yakavi edaidai. Veiyaca buli vakavanua au mai tucake tiko, rogo levu tiko na domoqu ena mataka edaidai. Oqo vakanuinui vinaka ki na matasere levu ni Centenary. Ni dou be the leader you are meant to be. O ira kece na veivalelotu oqo era vakarai tu mai vei kemudou. Mai taubalebale tiko oqo talanoa, rogorogo ca, baleca. Ena mataka edaidai, sa vakasa kina na ilevu.